الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين العلماء والشهداء والصالحين أجمعين ولمشايخنا ولمعلمينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى روح الحليم حسن البصري وإلى رحمة المجاهد البغدادي وإلى رحمة الحسن العشري ومن سلمة الريدي وإلى رحمة محمد بن محمد الغزالي وأبي يزيد البستاني والشيخ القادر الجيلاني والشيخ محمد بن عبد الكريم الإسلامي المدني وخليفة الشيخ محمد أشرف بن عبد الكريم البدري وشيخ الكشف أحمد بن إسماعيل البدري وشيخ موسى محمود جمال الدين البدري وشيخ مشارع علي رسول المولى وشيخ المجالين وشيخ مشارع علي وشيخ مشارع وشيخ المجالين بن عبد الغني وشيخنا الكريم عبد الشكر وصولهم وفروعهم وإلى روحه الشيخ جمال الدين بن محمد أشرف البدري وشيخ مشارع وصولهم وفروعهم وأهل سلسلتهم والأخذين عنهم والمنتسبين إليهم أن الله تغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكرامتهم ويحمينا بحمايتهم في الدين والدنيا والآخرة على ما نوى بسلامنا الصالحون بسر النبي وآل النبي بسر سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وارزقني الفهم القوي وثبت لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Faslun, ini satu pasal pada menyatakan kafan. Nah, ini cara mengapan mayit. Bermula wajib keadaan kafan itu daripada kain yang harus memakai dia pada ketika hidupnya. Nah, jadi wajib menjadikan kain kafan itu adalah kain yang dia itu semasa hidup itu umpama orangnya sederhana. Nah, maka kain kafannya ya sederhana aja, kan usah yang berlebihan benar. Artinya disesuaikan lawan keadaan kita telah biasa-biasa aja, kan usah yang terlalu berlebihan. Maka haruslah bagi perempuan dan kanak-kanak itu dikafan dengan kain sutra dan yang berwarna-warna kasumbah dan kumkumah, tetapi makruh. Nah, ini jadi makruh hukumnya perempuan ataupun kanak-kanak itu kain kafannya itu adalah kain sutra. Tapi ini makruh aja bang lah. Kalau lelakian ya haram hukumnya, karena lelakian itu diharamkan memakai kain sutra baik hidup ataupun ketika mati. Tapi kalau perempuan nggak ada apa-apa, atau kanak-kanak, karena kanak-kanak ini bukan mukallaf, bukan orang nak dibebani hukum. Jadi seandainya dikain kafani dengan kain sutra, nah ini harus itu boleh, tapi makruh. Ataupun kain kafannya itu berwarna, nah berwarna seperti warna kesumbah, warna habang umpamanya, atau kumkuma. Nah kumkuma ini apa namanya, tumbuhan sejenis kunyit adalah, kalau di Sabila itu ada kamusnya itu kumkuma itu tumbuhan sejenis kunyit kayak janar, misalnya warna kuning, warna kayak warna keramat lah. Jadi warna habang atau warna kuning kayak janar itu
Nah itu boleh dipakai, cuman makruh hukumnya. Dan tiada harus, artinya kada boleh bagi laki-laki dan khunsa yang balik dikafani dengan yang demikian itu, karena tiada harus memakai dia pada ketika hidupnya. Jadi kalau hidupnya kada boleh memakai kain sutra, nah maka ketika dia wafat pun kada boleh dikaini dengan kain kafan itu, laki-laki lah ataupun khunsa. Khunsa ini artinya yang memiliki dua kemaluan lah, artinya bencong apa yang asli, tapi yang sudah balik. Nah kalau belum balik itu kan belum mukallaf lagi. Nah tiada harus itu maksudnya kada boleh. Nah kada boleh dikain kafani dengan sutra. Karena dikatakan nanti kena di surga itu kan kayak pakaian kita adalah sutra. Nah kalau di dunia sudah dipakai, nah maka di sana kena kada memakai lagi kain sutra. Berarti kada masuk surga ngarannya. Mun kita berdahulu di dunia memakai. Nah sama kayak ba emas, laki-laki ba emas kada boleh, haram hukumnya. Karena di sana itu nanti pakaian lakian perempuan sama, di sana ba emas. Jadi mun dipakai di dunia, nah maka kada merasai lagi kena ba emas di sana. Dan tiada memadai, artinya kada sah adalah kapan yang kelihatan warna kulit serta ada yang lain. Nah kada boleh juga pulang kain kapan itu tipis benar sampai kelihatan warna kulitnya. Udah kayak mengulibir bawang aja bahasa kita adalah tipis. Nah itu jangan, jadi harus kain kapan itu menutupi warna kulit, karena kan tadi hendak menutupi aurat lah. Aurat itu bisa tertutup, sah menutup aurat itu apabila warna kulit kada kelihatan. Amun warna kulitnya kelihatan itu sama hukum nang bati lanjang ae lah, kada menutup aurat kadanya. Dan tiada memadai dilumur mayit itu dengan lumpur serta ada yang lainnya jikalau rumput sekalipun. Nah, jika ada memadai tadi pulang kada sah atau kada boleh lah bahasa kita tah. Mayit itu dilumuri dengan lumpur. Umpama kain kadada. Nah, kecuali memang kadada sama sekali. Kain kadada lagi, rumput atau daun-daun gasan mengulut si mayit tadi kadada juga. Nah, maka ya jalan terakhir boleh aja lah lumpur tanah disapuakan di awaknya supaya ada kelihatan auratnya. Nah itu jalan terakhir sudah. Kalau misalnya kadada lagi nang lain, kain kadada, rumput dedaunan gasan dikulut di awaknya kadada. Tapi kalau masih ada aja, rumput-rumputan ada, umpama kain masih ada, nah maka kada boleh memakai lumpur tadi. Dan tiada harus mengkafani dengan kain yang kena najis, yang tiada dimaafkan jika ada kain suci yang lain daripada sutra dan yang warna kesumba dan kumkuma dan barang sebagainya. Nah, jadi kada boleh di sini ulang mengain kafani dengan kain kafan nang benajis. Misalnya kain kafannya ini najisnya itu najis nang kada dimaafkan, nang kayak darah itu kan kada dimaafkan najisnya, atau tahi misalnya kan, atau apakah nang najis nang kada dimaafkan dah. Nah, ini kada boleh dikain kafanakan ke mayit tadi. Nah, makanya kalau biasanya mayit itu kalau mayitnya ini keluar terus darahnya nih, kotorannya. Nah, maka ada biasa jalan orang hendak mengain kafan itu dikulut pakai plastik dahulu. Diplastiki dalamnya, plastiknya panjang. Orang miskin karena tabrakan itu kan hanya riba meninggal, darah itu keluar terus, atau kotoran di buburnya itu keluar terus. Nah itu kena boleh dilapiki pakai plastik dalamnya, plastik yang lebar, samuat awaknya tadi menutupi lah. Nah kemudian baru kena lapisan yang 3 lapisan itu kena di luar di kain kafannya, supaya najis itu pada langsung mengenai daripada kain kafan tadi. Soalnya kada
boleh kain kafan itu tersentuh oleh najis. Nah kalau misalnya kadada juga plastik gitu lah, misalnya nih kadada plastik dan si mayit tadi keluar terus, maka dilakasi aja langsung apa ngarannya kain kafannya, batu untuk mandi langsung kulut pakai kain kafan. Nah langsung disembahyankan, yang paling kada berdua akan dulu menyembahyankan kada bapak supaya belakas lah. Pokoknya mau dilambat-lambatakan itu kena tambah banyak keluarnya. Dan bagian dubur atau kubulnya itu kena boleh dipasang pempes. Kalau kita kan biasanya kalau upuh-upuh sembatannya nih. Teman guru di Martapura itu malah jadi pakai upuh-upuh, tenang cecawatan nih bahasa kita nih lah. Nah cecawatan itu kan kena dianaki kapas itu ulang, dianaki kapas, kemudian dikulutakan di sininya, di pinggangnya sini menutupi kubul dan duburnya. Nah itu upuh-upuh tadi itu kan menutupi lubang kemaluan. Hanya orang mengapani mayit itu karena mayitnya itu harus ditutupi semua lubang-lubang di awaknya, lubang hidungnya, lubang mulutnya, kemudian lubang telinganya, dan kemudian juga lubang kemaluannya. Semua lubang nang bagian tubuh itu harus ditutup berataan. Cuman mendubur itu kan kada mungkin disumpali kapas soalnya. Nah itu cara menutup lubang kemaluan itu karena ya dipasang upuh-upuh tadi cacawatannya tuh. Tapi kalau hendak lebih mudah lagi, kada hendak baulah upuh-upuh pakai kain, pakai kapas tadi, nukan langsung ngarannya pempas orang toha nenggana atau boleh aja. Itu di Hulu Sungai itu ada ulun bisi perguruan sidin itu disuruh orang setiap kali memandikan jenazah sidin itu langsung membawa kain kapan mulai rumah sidin berdahulu. Dia sudah siap berdahulu. Jadi apabila orang meninggal bukan sini langsung kain kapan sudah berpotong macam. Dan sini pulang menyediakan pempas tadi, pempas tenggana tadi. Jadi bila orang meninggal pasangin sidin itu pempas itu. Orangnya najisnya keluar ataupun kada pasangin sidin ganti daripada upuh-upuh tadi. Supaya kadang alih maulah upuh-upuh cacawatannya enggak usah kadang alih. Kan pempas itu sudah ada kampasnya. Kalau ada kampasnya kalau biasanya tuh nah itu boleh pakai itu lah. Jadi disuruh mengulah cacawatan tadi untuk menutupi lubang kubul dari lubang kemaluan belakang, lubang kemaluan depan. Adapun kain sutra yang suci atau barang sebagainya, maka didahulukan daripadanya kain yang kena najis. Dan jika tiada diperoleh kain, maka wajib dikafani dengan seumpama belulung atau tikar. Nah ini tikar lah, kita ambil tikarnya juga lah, tuh udah tahu lah belulung tuh apa? Tikar itu tahu aja kalau di kulit pakai tikar gitu nah. Misalnya kain kadada kulit pakai tikar. Dan jika tiada diperoleh yang demikian itu, maka dilumur dengan lumpur. Nah, jadi urutannya itu kan pertama dulu kain kapan yang berwarna warna putih. Nah, misalnya kain kapan warna putih kadada, nah maka boleh kain kapan yang lain pada warna putih. Boleh aja, misalnya kadada, yang kedua. Nah, misalnya kain kadada, maka boleh diganti lawan tikar tadi. Tikar atau belulung tadi, apakah belulung telah dari plastik kah? Tapi itu atau aja berarti dua macam itu kan belulung atau tikar. Ya sama aja mungkin kalau lah belulung atau tikar, nah itu belulung atau tikar. Jadi dikulut pakai tikar lah. Nah misalnya tikar kadada, maka pulang urutan yang keempat adalah dilumur dengan lumpur. Nah, jadi kada boleh langsung pakai kain sutra. Kain sutra itu kalau misalnya memang ada lagi penutup yang lain, habis sudah berataan. Kain kapan putih kadada, kain kapan yang kada warna putih kadada, kemudian tikar kadada, kemudian lumpur gesan mengulutinya di awaknya kadada, atau kain daun-daun tadi kadada juga habisan berataan sudah. Kemudian kain kapan yang kana najis pun kadada juga. Nah maka kena jalan terakhir boleh tutup pakai kain sutra tadi. Cuman tuh jalan yang paling terakhir sudah. Memang
kada lagi nang lain. Yang penting wajib menutup aurat lah. Ini masalah mengain kapan ini kan yang penting hak Allah itu cuma Allah meminta dalam penutupan mengain kapan ini yang penting aurat tertutup. Ini hak dalam kain kapan itu 3 macam, ada hak Allah, ada hak si mayit, ada hak keluarga, ahli waris. Nah kalau hak Allah itu yang penting ditutup auratnya, laki-laki mulai pusat antara pusat lawan lutut, yang penting tertutup itu sah aja sudah. Kenapa? Karena sudah terpenuhi hak Allah. Allah itu kan meminta supaya jangan kelihatan aurat. Nah adapun hak mayit itu selapis, selapis mengain kafani sudah terpenuhi hak si mayit tadi. Nah kemudian hak ahli waris itu 3 lapis. Hak ahli waris 3 lapis mengain kafani si mayit tadi 3 lapis. Dan itu pun harus dengan izin ahli waris. Munjar ahli warisnya misalnya kain kafani akanlah 3 lapis. Nah maka di kain kafani 3 lapis. Tapi kalau ahli warisnya kada mengizinkan, karena harta si mayit itu kan sudah terpindah tangan sudah gasan ahli waris, bukan harta mayit lagi. Berarti semua apapun yang dikeluarkan dalam proses mayit itu ampun hak ahli waris ampunnya. Ujar ahli waris misalnya kada usah di kain kafani 3 lapis, kebanyakan 2 aja misalnya. Nah maka 2 aja kada boleh lebih pada 2. Dan apabila misalnya dipaksa juga lebih pada 2 tadi, nah itu haram hukumnya. Atau aja ahli waris 3 lapis saja, umpama 3 lapis saja, lalu ditambahi salapis ulang 4 lapis, nah nang salapisnya itu nang haram hukumnya, karena itu hak ahli waris. Jadi ahli waris misalnya salapis saja kada boleh 2. Jadi ahli waris 2 aja kada boleh pada 2. Makanya Nabi itu kan dalam riwayat sidin itu kada lebih pada 3. Nah adapun kayak sorban itu kada sunat hukumnya. Kita kadang-kadang biasanya meninggal guru kah misalnya kiai kah, kalau disorbani, padahal sorban itu kada sunat. Ya sunat itu cuma 3 lapis saja, lebih pada 3 kada sunat hukumnya, boleh aja. Nabi Muhammad beliau di kain kafani 3 lapis saja, kada pakai sorban, kada pakai baju kurung kada. Kita kan biasanya ada kalau baju kurungnya lah, baju kurungnya ada, kemudian sorbannya ada. Nah jadi itu tambahan aja, itu boleh aja hukumnya lah. Jadi jangan dikira karena sorban itu sunnah, karena meninggal Nabi Muhammad kada pakai sorban waktu sidin meninggal. Tapi itu sorban lawan baju kurung itu kada termasuk, kada termasuk hitungan lah. 3 lapis kan 3 lapis tadi kan pertama kain kapan nang rata berataan 3 lapis, kemudian baju kurung lawan sorban itu kada dihitung lapisan, jadi 3 aja dihitung. Kalau babinian kan biasanya berapa? 5 lah. Binian itu kan segala tapihnya ada kalau lah, tapihnya ada, kemudian apa lagi nih, karudungnya ada. Teruskan dulu lah. Bermula sekurang-kurang kapan yang wajib bagi laki-laki dan perempuan, yaitu sahalai kain yang menutupi sekalian badannya. Nah, ini sekurang-kurangnya bagi laki-laki ataupun perempuan itu adalah sahalai atau salapis yang menutupi sekalian badan. Nah, ini hak bagi si mayit nih. Tetapi sunat bagi laki-laki itu 3 lapis. Nah, bagi laki-laki itu 3 lapis. 3 lapis kapan yang menutupi tiap-tiap lapis itu akan sekalian tubuhnya. Jadi yang dimaksud 3 lapis itu setiap lapisan itu harus menutup seluruh badan. Ada nang di apa jurang bahasa bahan tuh di gincak kah di apa tuh? Misalnya kada cukup nih selapis itu kada menutupi sebukuan awak, lalu disambung ulang dengan lapisan kedua. Itu berarti karena hukumnya salapis saja masih belum terhitung 2 lapis. Jadi dengan dihitung salapis itu apabila menutup seluruh awaknya. Namun kada menutup berarti belum terhitung salapis lagi. Kita tambahi pulang salapis nih, misalnya kita sebutin kain pulang gasan menutupi nang kada cukup tadi. Nah itu berarti hitung salapis saja masih. Jadi mau 3 lapis berarti hitungannya kena salapis setengah aja hukumnya.
Amun handap kain kapannya nih, handap umpama kada lebar lah. Makanya mun orangnya gana itu lebih bagus beralih sedikit lah, dipotong kain di belah dua, disambung kena di lapisan-lapisan itu supaya satu lapisnya itu bujur-bujur menutup. Nah, bujur-bujur menutup seluruh badan. Karena Nabi Muhammad SAW dikapani dengan 3 lapis, tiada di dalamnya baju dan sorban. Nah ini kan sudah ada dalilnya, hadisnya nih di bawah tuh hadisnya ada, Nabi itu bakain kapan waktu meninggal 3 lapis saja. Sidin kada pakai baju kurung. Yang baju kurung tuh nang biasa kita ulah di tengah-tengah di belobang gesan masukkan kepala itu kan baju kurungnya. Jadi Nabi kada pakai baju kurung kada, kemudian pakai sorban kada. Nah inilah dari dasar hadis inilah nang kemudian kain kafan itu batasnya 3 aja lah, lebih pada 3 itu tergantung si ahli waris. Kena menjadi ahli waris tambahi sorban lawan baju, nah boleh aja kita menambahi. Dan harus dengan tiada makruh mengkapan laki-laki dengan 5 lapis. Harus saja inilah, artinya kada sunat. Artinya kalau seandainya menambahi pulang 2 lapis, pulang jadi 5 nih misalnya laki-laki, itu artinya harus saja, boleh aja, tapi kada sunnah. Itu maksudnya kada sunnah dan kada makruh juga. Arti harus itu kan berarti digawi kada berpahala juga, ditinggalkan kada berdosa juga. Arti harus itu nang kada ada kaitannya lawan pahala lawan dosa. Terserah aja teman hendak, terserah aja. Dengan 5 lapis, yaitu baju dan sorban. Nah berarti baju sorban itu terhitung lah. Jadi 3 lapis nang sempurna tadi nang menutupi sebukuan awak, tambahi pulang baju kurungnya 4 sudah, tambahi pulang sorbannya, nah 5 jadinya 3 lah apa tadi, dan sorban ya, baju dan sorban, dan 3 lapis pemais di luarnya. Pemais itu yang mengulut. Pemais, wadah pais kan mulut kalau lah. Pemais di luarnya 3 lapis nang di luar nang menutupi tadi, kemudian di dalamnya tambahi 2 pulang baju kurung lawan sorban. Dari karena Ibnu Umar radhiyallahu anhuma sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam mengkafan anaknya dengan 5 lapis. Nah jadi bagi hendak menambahi 5 lapis ditambahi baju lawan sorban tadi, ada aja dalilnya lah, dalilnya ada aja. Sahabat Nabi yang bernama Ibnu Umar tadi, itu 5 lapis anak sidin. Tapi mungkin kita nak mengumpati Nabi 3 aja cukup aja sudah, 3 tadi. Asal jangan dipadahkan aja bersorban kena sunat hukumnya. Dipadahkan sorban sunat salah ya Allah lah. Ada kada sunat hukumnya menambahi pada 3 tadi. Nah itu di bawah nomor 24 lah. Ya anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam kufina fi salasati aswabin bayyudin suhuliyatin laisa fiha qamisun wala imamatun. Rawahu Syaikhani. Syaikhan ini artinya Bukhari Muslim, artinya hadisnya bujur-bujur sahih. Imam Bukhari meriwayatkan, Imam Muslim meriwayatkan. Artinya karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikafan dengan 3 lapis kain putih, tidak berjahit dan tidak pula ada gamis dan sorban. Jadi Nabi pakai baju kurung gamis kada, pakai sorban kada, cuma 3 lapis kain putih. Dan sunat bagi perempuan dan bancir. Nah 5 lapis kain, 5 lapis kapan. Nah kalau bebinian kan 5 lah. Pertama tapih. Nah tapihnya, tapih kesenang di pinggang nih, mulai pinggang sampai ke bawah kan tapih. Mana aja mulah tapih itu baru dipotong dipasang, nanti itu mengulut kayak kapan, cuman separuh aja. Yang kedua baju kurung, nah sama aja baju kurung kayak laki-laki juga, berlubang di tengahnya tadi. Kemudian yang ketiga tudung kepala, yaitu telekung lah, ya karudung lah bahasa gitu ya kalau lah. Kemudian yang keempat dan kelima yaitu 2 lapis kapan di luarnya. Nah, jadi jumlahnya ada 5 lah, 2 lapis yang di paling luar, ditambah pulang adalah baju kurung tapihnya, baju kurungnya lawan tudung kepala.
Nah, jadi jumlahnya 5 lah kalau babinian ataupun bancir tadi. Tapi bancir nang asli lah, bukan bebanciran. Bebanciran itu lakian tapi pina babinian kelakuannya tuh. Dari karena anak Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam yang bernama Ummu Kalsum dikafan ia dengan 5 lapis. Nah, jadi Ummu Kalsum ini adalah anak Nabi kita, dikafani dengan 5 lapis. Nomor 26 di bawah. Kesempurnaan hadis anna Umma Atiyah lamma ghasalat Ummu Kalsum binta Rasulillah kana jalisan 'alal bab pana walaha izaran wa dir'an wa khimaran wa mulhifatan summa udrijat bisaubil akhar. Bahwa Ummu Atiyah tatkala memandikan Ummu Kalsum anak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa pada waktu itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duduk di muka pintu menyerahkan sarung dan selendang dan tutup kepala dan lihab itu selimut lah, kemudian satu kain lagi. Jadi jumlahnya ada 5 anak Nabi Ummu Kalsum. Inilah pertama tadi penutup kepala, kemudian sarungnya, kemudian selendang atau tapihnya, kemudian tutup kepala, kemudian lihab itu selimut lah, model ya selimut, kemudian yang terakhir kain kapan yang di luar terakhir. Dan harus tiada makruh atas lagi lah, dan harus tiada makruh mengkapan perempuan dengan 3 lapis. Nah, boleh aja seandainya kain kapannya nih misalnya kurang enggak, misalnya nih lah, nah 3 lapis saja mengain kapani perempuan boleh. Dan makruh melebihi kapan laki-laki daripada 5 lapis, dan kata setengah ulama haram. Nah, ini batasan paling banyak sudah laki-laki itu adalah 5 aja. Tapi nang 5 tadi kan nang sunnahnya 3, nang 2-nya itu sunnah harus saja. Namun lebih daripada 5, nah ini hukumnya ada yang mengatakan makruh, ada yang mengatakan haram. Dan sunat keadaan kafan itu putih, dan yang terafdal daripada yang baru, dan kain kapas terafdal daripada yang lainnya. Jadi kain kafan itu nang paling afdalnya sunatnya adalah nang berwarna putih. Dan kemudian sunat lagi terafdal ulang adalah nang hanyar nukar. Nang hanyar kain kafannya, bukan nang buruk ataupun nang sudah misalnya lawas, nang hanyar. Dan kemudian kain-kainnya itu pulang adalah kain kapas. Jadi kain kapas itu nang lembut lah, nang bagus lah. Dan sunat mengukup kapan dengan garu. Nah, jadi kain kapan nang gasan dikulutakan di awak itu sunat diharumi pakai garu. Misalnya hidupi garu ini kan dinyalakan garu inilah, kemudian kain ini tadi diharum-harumnya kan di atas asap garu tadi. Nah, supaya harum. Ataupun garu kadada langsung aja diharumi langsung kain kapannya, ada apa-apa. Kemudian maka dihamparkan selapis kapan yang terbaik, lagi panjang dan lebar, maka dihamburkanlah di atasnya cendana yang bercampur kapur barus. Nah, jadi kapur barus ini memang mulai mandi sudah ditambahi kapur barus lah, karena memang pengawet gasan supaya melambatkan pembusukan. Nah, cendana ditambahi juga deh, kayu cendana tapi nang sudah berparut, nang sudah nang halus. Kemudian maka dihamparkan di atasnya lagi selapis yang kedua, maka dihambur pula cendana di atasnya yang bercampur kapur barus. Nah, ini hendak misalnya selapis hamburi gitulah. Namun kita kan biasanya langsung 3 lapis, hanya di atasnya itu dihamburi lah. Ini kalau misalnya hendak tiap lapisnya dihambur pakai cendana lawan kapur barus, tadi boleh aja. Kemudian dihamparkan pula lapis yang ketiga di atasnya, serta dihamburkannya di atasnya cendana yang bercampur kapur barus, supaya jangan segera buruk mayit. Kita jangan berpikiran hidup meninggal ini kena aku aja mayitku ini kada buruk kena aja. Kalau saya berpikir ke situ dulu ya, kalau kita ini cagar buruk kena itu aja nanti pikirkan dah.
jangan nang pina harat pada hulu aku aja kada buruk jangan meninggal hafal Quran ya misalnya apakah macam-macam misalnya nih jangan berpikiran harat pada hulu ya kalau soalnya bahari ada kejadian kayak itu tuh ada orang dasar nyata kejadiannya di kampung tapi kada menyambat kampungnya Bang Ulun jadi si guru tuan guru ini pokoknya aku nih yakin sih aku nih kada buruk dalam kubur karena buan nikam apabila aku meninggal 7 hari meninggal bongkar kuburanku di sini mau kada percaya bongkar kuburanku insya Allah kada napa kada buruk jadi pas mbah meninggal 7 hari karena wasiat sidin kan akhirnya napa dibongkar enak melihat sekampungan berkumpul sekampungan mbah dibuka sampai membuka kotaknya itu langsung menampur bau buruk langsung kami kopi langsung makanya buruk juga sekali tuan gurunya kenapa karena pada buka himuan dulu harat dulu nih aku aja kada buruk kan aja sekali aja napa mbah dibuka buruk sekalinya orangnya nah jadi kita nih kada ada nang dibangga-banggakan ya kalau mungkin awalnya daripada setetes air nang hina di masa kita hidup nang dibawa kotoran dalam parut kemana-mana mbah meninggal pulang jadi bangkai jadi buruk nah, makanya hikmah kenapa dikubur di tanah itu supaya jangan keciuman baunya jika kita meninggal atau misalkan diandak orang di atas tanah itu bisa bukahan orang jangankan orang anak bini seorang yang dah akan bebarak ya kalau lah atau hikmah dalam dikubur dalam tanah itu supaya jangan keciuman bau buruk kita. Nah, kemudian maka dihantarkan mayit di atas dengan perlahan-lahan di atas lapis yang ketiga tadi pada bertelantang. Kemudian maka dilikap kapas pada segala lubang mayit. Nah, jadi semua lubang-lubang di tubuh mayit itu disumpali lah, dimasukkan kapas itu. Seperti dua matanya, nah tutupi juga. Ini mata di muhani kena seluruhan langsung kapas tenggana lah. Seperti dua mata dan hidungnya. Nah, kalau hidung itu kan kawannya kena diribit sedikit kesan menutupi lubang hidungnya. Dan mulutnya. Mulutnya kena cukup aja sudah dengan nang kandal nenggana tadi. Dan kemudian duburnya. Nah, lubang dubur. Tapi lubang dubur ini kita rasa kada buruk bang menyumpali lubang dubur lah itu kena ya pakai nang upuh-upuh tadi pakai cawat tadi dan cawatnya dilapisi pakai kapas dan tiap-tiap anggota sujud nah jadi semua anggota sujud itu disunatakan diandaki kena kapas di mana di dahi sini dahi muha sini nah amun kapasnya misalnya kada banyak utamakan di dahi dulu yang ditutupi amunnya kapasnya banyak aja tutupi sebukuan muha sini karena sebukuan muha ini kan kena menutupi mata sudah jadi aja dengan kapas tenggana tadi menutupi mulut tapi pun misalnya kapasnya sedikit itu nang diutamakan dahi dulu karena dahi inilah nang tempat sujud kita kemudian pulang dua telapak tangan ini pulang utamakan nang di muka sini nang kita andak di lantai waktu sujud tadi di sini kan usah ditutupi ini ada nang bekulut sebagian tangan nang kayak orang tinju nanti coba bekulut tuh itu jadi kan usah nang luar sini kan usah yang penting dia di sininya nih di telapak tangan nang di batinnya ini nang dalamnya nih kemudian pulang lintuhut dua lintuhut ini kan adalah anggota sujud juga nih lintuhut dan kemudian ibu jari batis kita nang di ujung kada usah menutupi sebagian telapak batis bawah kada usah karena kita sujud itu kan kada sebagian batis kalau nang dia enak di lantai nang banyak di lantai itu cuma ujung-ujung jari aja jari nang di bawah batis kita jadi utamakan nang di bagian nang tersentuh waktu sujud itulah utamakan itu dan selain daripada itu kada usah lagi berkapas ya ada juga melihat kan orang mengurus jenazah di sini ya junah di sini di bagian siku sini ya juga kemudian pulang semua cupu-cupu bandak juga berataan cupu mencupu dia lagi berataan kapas itu kan ada sunnah hukumnya nang sunnah itu anggota sujud aja nang diandaki nang 7 macam anggota sujud tadi dahi 2 telapak tangan 2 lutut dan 2 ibu jari batis selebihnya itu nang cupu-cupu itu kan usah diandaki kapas membuang kapas sebenarnya. Kemudian maka melikapkan kapas pada duburnya. Nah, dilikapakan tadi dia tutupi dia pakai kapas lah. Hendaklah dibarut
dibarut itu dikulutlah kedua pipi buritnya, dan hendaklah kapas itu di atasnya sudah apa tuh, sudah busur enggak Pak, serta bercampur dengan kapur barus. Nah, jadi setiap kapas-kapasnya itu tadi yang di anggota sujud tadi itu sudah ditaburi pakai cendana lawan kapur barus tadi lah. Dan makruh memasukkan kapas ke dalam batinnya, melainkan karena sebab penyakit. Jadi lubang-lubang yang ditutup tadi itu cuma muharanya aja, kayak hidung gitu kan, itu di muharanya aja kan usah disumpal ke dalam hidungnya kan usah. Jadi muhara lubang-lubangnya aja. Kemudian maka dilipat ke atas dilipat ke atasnya kapan, maka disusupkanlah sebelah kiri lapis kapan yang bertemu dengan mayit pada pihak kanannya, dan sebelah kanannya dilikap ke kirinya. Nah, ini maksudnya apa? Mengulut apa nih? Mengulut mayitnya nih. Nah, itu masalah mengulut mayit itu bedahulu kanan aja bedahulu kiri kah? Nah, itu dikatakan di fikih itu kebalikan daripada kita nang hidup. Kalau kita nang hidup ini kan sebelah kanan bedahulu, kemudian sebelah kiri ini kan di atas sandakannya. Nah, kalau mayit itu kebalikannya, yang di sebelah kanan di atas, yang di sebelah kiri di bawah. Jadi bedahulu kanan dulu, bedahulu kiri adalah kiri bedahulu, kemudian kanan, kiri kanan gitu. Namun kita orang hidup ini kan nang di kanan kalau dahulu soalnya ini nang ada kima baju dia, nang sebelah kiri nang ada kima bajunya. Jadi kalau mayit itu kena kebalikannya, kiri bedahulu hanya nang kanan di atas. Tapi kalau hendak misalnya nang kanan bedahulu ada apa jopang, cuma itu urutan mengulut aja dah. Dan boleh pulang mengulutnya itu satu-satu boleh. Kiri bedahulu, kanan kiri kanan boleh kita bergantian, atau sekaligus saja kiri langsung ketiga lapisnya langsung dikulut, langsung kanan ulang ada bapak, yang penting menutup seluruh badan mayit tadi. Nah, jadi boleh satu-satu mengulutnya tadi ataupun langsung 3 lapis. Tapi satu-satu itu biasanya tapisit sedikit menarik kainnya kan, sekali dulu sebelah kanan, kemudian tarik sebelah kirinya supaya bujur-bujur pisit. Nah, karena pulang lapisan yang kedua pulang nang kanan bedahulu hanyar kiri pulang, lapisan ketiga pulang kanan pulang hanyar kiri pulang. Tapi pun hendak 3 lapis langsung boleh aja langsung ketiga-tiganya. Demikianlah dikerjakan lapis yang kedua dan ketiga, maka diikat segala kapan hingga datang ke dalam kubur, maka diuraikanlah ikatannya. Ikatannya itu berapa? 5 kalau lah. Di ujung di atas kepala sini, misalnya pocongnya nih. Kemudian di bahunya sini, kemudian di pinggulnya, kemudian di lutut sini, kemudian di ujung batis. Jadi 5 tali kesan mengikat kain kapan tadi. Jadi sebetulnya tali itu kan gasan gasan pahadangan supaya jangan terbuka kain kapannya. Ada nang kain itu apa namanya model wajib kah atau apakah, kadang tali itu cuma menyelamatkan supaya jangan terbuka aja. Dan talinya itu pun kadang harus juga kain kapan itu nang diambil hendak pakai tali rapia gitu ada bapak. Misalnya kadang lagi kainnya habis nih, misalnya tali rapia jaratakan ada bapak. Karena memang manfaatnya tali tadi gasan supaya jangan terhambur aja mayitnya, supaya jangan terbuka. Nah, boleh aja tali apa aja, hendak tali rapia atau tali apa ada bapak. Dan karena membukanya itu adalah waktu dalam kubur. Amunnya misalnya langsung mayitnya kada bakotak lah, langsung dalam kubur kita memaculi tali-tali tadi, langsung kada bakotak. Amun kita nang bakotak kan biasanya sebelum menutupi kotak dipaculi itu tali-talinya. Dan karena talinya itu nang jeratannya itu kan sebelah kiri kalau lah. Sebelah kiri andakannya. Jadi karena waktu diharingakan sebelah kanan nyaman memaculnya nih. Andakan tali nang itu. Dan kalau misalnya kadang pemacul, bang jangan ada apa-apa lah. Kalau bang jadi pocong kena di kampung-kampung itu, kalau pikiran mau kadang pemacul aja tali itu jadi pocong, itu kan rambut kurang aja. Itu dipacul tali itu jadi ulama itu menjadi tapaul, menjadi doa, mudah-mudahan terlepas segala ikatan kesusahan mayit. Itu maksudnya melepas tali itu supaya menjadi doa, mudah-mudahan
huru hara dalam kubur, segala nang maulahnya sedih dalam kubur terlepas beradaan. Itu maksud melepas tali itu deh. Ada nang kada dipacol jadi pocong ada. Takutan bener pian masalah tali ini pacol-pacol aja kena jadi hantu aja. Jadi orang tali itu langsung model capat-capat jangan pacol tali, jangan kada ingat pacol tali aja. Bahkan ada juga dengar kabar itu yang sudah terbuat dalam kubur, hakun dibongkar kuburnya pulang. Dibongkar kuburnya supaya memacol tali itu deh. Takutan gue supaya jangan jadi hantu bang tadi. Jadi doa aja, jadi doa mudahan terlepas segala yang mengikat kesusahan mayit. Enggak, bagus diniatakan kan supaya jadi doa, supaya terlepas kesusahan mayit tadi. Tahu pacol aja. Syahdan yang wajib mengkapan mayit itu barang siapa yang wajib memberi nafkah pada ketika hidupnya. Nah, jadi nang mana nang wajib menafkahi itu nang bagus nang mengapaninya. Kalau misalnya anak meninggal, kuitan nang mengapaninya. Kalau misalnya kuitan meninggal, anak nama mengain kapaninya itu yang paling bagus lah. Maka wajib atas suaminya mengkapan istrinya. Karena suami nama apa karena nang menafkahi bini tadi. Yang tiada durhaka dan yang kecil, boleh aja yang kecil sama ada istrinya itu belum ditalak atau sudah ditalaknya dengan talak raj'i atau talak bain, talak 2, 1, 2 atau 3. Itu pun jika ada ia hamil. Dan demikian lagi wajib atas suami mengkapani akan khadam istrinya, pembantu istrinya. Tetapi wajib atas bapak, wajib atas bapak mengapani anaknya yang besar. Dan lagi wajib tuannya mengkapani akan hambanya yang mukatab. Ini budak mukatab ini lah, budak nih artinya si petuanan itu wajib mengapani budaknya. Dan jika tiada wajib nafkah keduanya sekalipun. Dan tiada wajib atas anak mengkapan istrinya, istri bapaknya lah. Ada wajib anak itu mengapani istri bapaknya. Dan jika wajib akan dia nafkah pada ketika hidupnya. Syahdan tiada wajib mengkapan orang lain melainkan selapis jua. Jadi kada wajib di sini mengapani orang lain melainkan selapis saja yang wajib nih. Tapi ini bagian yang berhak mengingkapani kayak anak tadi suami atau abah tadi apabila bisa ya kalau amun kada bisa, nah boleh kita menyerahkan kepada orang yang bisa. Amun kada bisa kena bojong kayak jadi pais bener ya kalau lah. Jadi nang bisa mengingkapani ini supaya jangan tertutup auratnya bujur-bujur. Nah kemudian wasallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Sampai situ dulu. Mudah-mudahan ada manfaatnya, mudah diberikan paham oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah Allah mengampuni segala dosa-dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita diampuni Allah Subhanahu wa taala, dan mudah kita barataan wafatkan dalam keadaan husnul khatimah, mati membawa iman husnul khatimah ala diniyat wa ila hadratin Nabi al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma wa zidna 'ilma wa zidna 'ilma. Allahumma arzuqna al-ikhlas wa talabil 'ilmi wa fi nashri wa fi jami' ta'at. Allahumma sur 'uyubana wa 'uyuba mu'allimina wa la tudhhib barakata 'ulumihim 'ala rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.